Diolch yn fawr iawn, ych chi gael ymddiheuro ar y dechrau fel hyn. Mae fe'r mad midget wedi diflannu ers yw awr yn ôl. A does neb wedi weld e. Siwmai Ron? Siwmai Ron wir. Rai, fi'n gwybod bod y gwestiwn twpi o fi'n. Ond beth wyt ti heno? Plymer. Ron, mae'n hollol amlwg beth o dwi. Jici, gwybwy. Rai, joci. Fel ti'n gweud, Ron? Joci, fel ti'n gweud. A ble mae'n y geffil di? Pwy geffil? Os ti'n gwisgo fel yma, rai ti'n cael ceffil. Ah, wna snag, so, sy'n ceffil o fi. Dim ceffil? Dim ceffil. Pam? Alla, ddim reido. Wel, pam ti'n gwisgo fel yna te? Wyt ti'n gweld jici? Ah, the joci. Joci? Joci, that's it. Wel, apprentice joci rwy. O, wrth gwrs, mae hwnna'n esbonio popeth. Wrth gwrs i fod e, rhaid ti'n dod i arfer a'r dillar gyntaf, fel. A silks, fel mae'n gweud, reit. A'r whip. Ti'n gweld hwnna fanna? Ti'n gweld y whip na? Mae fwy o gig ar y whip na fes i'r ti. Natural, meddwl di, ddwy. Fi natural i reido. Na union eiriau fe pan welodd fi'n reido yn y desert. Yn y desert? Desert. O ti'n reidio yn y desert? Right. Arab o dde? Age, Cymro dde. Nager di un o ceffil. O nage, camel. Camel? Dormitory camel. Goi fedrwm ar y gyfenne. Os gallu di reidio hwn, a chi di reidio unrhyw beth. Right, dyna'r union eiriau wedi'r Gordon fwy. Gordon Richards? Ie, Gordon Rhys. A deall cyffiled. O, mae stable gyda fe, se? Agos, mae rown lath ar y lan yn Seorci. A ceffil sy'n tynnu'r fflot. O, mi'n gweld. Argol. Be sy'n bod? Ag e, a enw'r ceffil. Brawd Arcl, Argol. O, fi'n gweld. Ie. A pam oedd e'n meddwl bod ti'n natural, de? A coes yna. A siarp yn berffeth, fe? Berffeth. Stop it, ti ddim hwch mewn passage ar unna, gwybod. Ond allan ni reidio i lawr y passage, allan ni, he? Wyt? Wyt ti'n dal i feddwl bod dyfodol i ti fel joci, te? Allan ni fod yn lestar ffagot arall, fydde. O, dangos i ni, te? He? Dangos i ni. Wyt, lawr. He? Lawr, fel cyffin. O, na, rai, dwi ddim yn meddwl. Hei, Ron. Ie? Wyt ti ddim yn meddwl dweud o hi, na ni di ddim helpu dy fet, pan bydd o ef mewn cyfyngder? Wel, na, ond dwi... Rai, te, lawr. O, rai. Rai, ti, dim an, lawr, come on, come on, lawr, take. O, rai, ond dim ond i helpu mate, right? Oi, good boy, good boy, good boy. Lawr, ti, lawr, ti, right, come on, lawr, ti, right, lawr. Wedi hwn iawn? O, ti fel mil rif yn gwmwys fyna. Ond am un peth, cadw'n y bens, rai. Rai, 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 Wer farchog fyddaw gŵr o'r... Ti'n fawr o'r? Rhaid e, gi up y sketch nesaf. Go on, go on, come on!